Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja cúru gorí Grade 4 English. Unit 2, Animals. Lesson 1, There is or are. 5A, 5B. 5A, Read about Uba's farm. Ubar farmor babute foro. This is Uba's farm. Yián óilde Ubar farm. There are three cows. Ére tinnúa gai goru ókkol asé. Five goats, fañssúa sóol ókkol asé, and are seven pigs. Háñttuá hárang ókkol asé. There is also one dog. Ére uggúa aró kuñir asé. The cows are eating grass. Gai gorugúne kér hát asé. The pigs are sleeping in the sun. Háranggúne gúnzat asé berot mazé. The mother goat is with her babies. Sóolor mawa sóolor sóor fúañti. The dog is running around Uba. Kuñirgúa duñrat asé Ubar sairó dhákottún. Its name is Chabu. E kuñir íbar nam óilde Chabu. Uba likes Chabu very much. Ubaye fosón goré Chabure becá beci. 5B. Look at the picture and fill in the blanks. Look, só, at the picture, sóbit mazé, and ar fill in the blanks. Furon goró háli zagagún. Tóile tolottún januar ókkolor sóbi diyé. Tóile sóbi ére howá januar asé, hon zator honnúa howá howá asé, iínoré dase sai saiyóre háli zagagúnor mazé furon gorá foribó. This is Dola's farm. Yián Dolar farm. There are four cows. Ére sairgúa gai goru ókkol asé. Six guálle diyé. Tóile sóuwa ki asé? Geese, raza háñc ókkol asé. Three ducks, tinnúa feti háñc ókkol asé. And eight guálle diyé. Añctúa ki asé saiyó? Añctúa bera sóol asé. Eight sheep, guáller mazé sheep diyum. There are also two dogs. Ére aró duwá kuñir ókkol asé, and two cats, ar duwá bilai ókkol asé. They di bade guálle diyé, are swimming in the pond. Háñsurat asé fóirot mazé. Tóile honnún háñsurat de? Feti háñccún. Etolla ducks diyum guáller mazé. The ducks are swimming in the pond. Feti háñccún háñsurat asé fóirot mazé. The guálle are eating grass. Guálle gúne hát asé kérore. Guálle gúne kérore hár. Tóile guáller mazé ki diyum? Kér hát de goruye, gai goru ókkole. The cows are eating grass. Gai goru ókkole kér hát asé. Dola is feeding the guálle. Dolaye hábar guálle gúnore. Te guáller mazé ki diyum? Honnún hon jinícore hábar de? Tóile bera sóol gúnore Dolaye kér hábar. Etolla Dola is feeding the sheep. Bera sóol gúnore Dolaye hábar. The guálle are chasing the rats. Guálle gúne cíkar gorér undur gúnore, bilaiye cíkar gorér de. Etolla cats diyum. The cats are chasing the rats. Bilai gúne cíkar gorér undur gúnore. Rats eat Dola's corn. Undur gúne hábele Dolar gulagala gúnore, mokka gulagún. She doesn't like rats. Íbaye fosón no goré undur gúnore.